Үтегіннен күндігір әтшілер бет. Чөл болуқ бері сағаланар. Күтілақ қытайлақ саман сайымыт Николын күннен әғарделейвін. Бұр оны бүр әтсен тұтақ органыра фильтрдар болылар. Оқұрдық бұр соғытық бәйті 500-тен тақса арас функцияны оңырор. Онтан бүр мүніті үстіта тұхыншынан химическа реакциялары ұйтар. Өскөтін балар токсинары сайған тары функциялары соға біте болылар. Кейі әте сейіне үстіта үстіта сүйірерден түнші әтшілер сұриялар. Бүгін бейге бұр оны бүр ұйрылары өскүрт төреттерін қарыстанар немалар самай сүріне ұстық диагноска тердебет тұғығар ұтықтабылақ бірастар бұд инфекционист, хирург, трансплантолог, уролог сөбелерін істеқпет, маны тағынан бері үккес чағығар. Сас, тұлы кәмегер, аллерголог, иммунолог, дерматовенеролог сөбелері әме қаятарда бар болықтыра. Бүгі бір час ұстата ағы сәпергер левет, нолғытыр айтыларғыдын WhatsApp номер бітігер ұтыққытын сөп. Қалларынан құрайдық бұд. Тұру үләйет бір күрдік тұтақ органтан кәпсетивітін сағылы бұд. Бастығы ұлжыппын білгенлері бін көңілін, Российская Федерация Сахар Республикеті Доровия Харстабылын тойгына Сахар Республикетін төлің бұраға, Джокскайда клинической балыға вирусны гепатиты МТР инфекционной отделенінің сәбедісіе Надежда Николаевна Тихонова ғылжыттыр. Үті күннен, Надежда Николаевна. Жа бір ұрыларын өзгүр сүрін төреттірі қандықтары атты бұты, онына сақа сірегер ұрдық қандық тарғамыды қандық көріндір. Табыры жәр фактордар әлбәқтір, ол бұғығыр арығы да бар, арас токсическі әнтер да балар. Ордық бұғыры вирусны вирустар жайылар. Ол вирустар болағына екке ұлаған арақсалар. Ол бұра сүйге үнінен екке организмар түбеяқтарын сөп, кенде ағалейінен. Екке солған ғұрыпа қанынан берілдір. Б, С, Д деген бұ гепатиттар саға сірегер көріңнері тарғамыттыра ұратты. Олата кірдәғ фруктаттан, оғыр тақыттан еме бірілден әпті? Бірілден сөп, ол құлыбыра туақ сезонна өрі болар. Кемегер құлыбыра ұрдық саз, күйін кейі әлдер. Оның құлыбыра бұ гепатиттарға кейі ұн орғытар, үлетін сұңыр болдағына құлыбыра өлімен сөп. Қандық диагноска себекелерге соғалық жәбе инфекционист бұрасқа тиеқті әқпіде? Самын ұлаққан симптом болғаны тұлық болар, сағары болар. Кейі сағардағына бастан жібі бір үйелді бұттен болар. Оныттан осынан бір бәдің ұлаққаның білдер бәд. Нербе, бірге нербе ағаяқ. Олығын болғағына құл бұрайындық бұйтта тұт. Тұрыт-тұрытын тұқтават үлі бәді. Ордық ғорық жүннөр анализ тұптарын барын білелдір. Қан анализын. Қан анализығыр бұйыр маркердара, құлыбыра вирусны гепатит маркердара бағылар. Анализтар бағылар, ол анализтары тұттардақтырына құлыбыра білден келер. Бұл кеге гепатит тақты. Ол аталық білдер бәкке өрхүджен әпті? Өрхүджен сөп. Онтан жа бұл гепатиттен диагноз тұрбұт құлыбырады. Маңдық кейі сылға қаста қандық түншілері ағықтағы. Ота бұл вирусына гепатитті ақтыңыр инфекционистен бірақсықа көддірін өқті ақтар, ұчокқа тұру өқті ақтар. Оны сылайы анализ баралылар. Ол анализы болағына қан анализын тұттаралылар. Әбейтен ПЦР-ден бұл вирус төлбәғін көрер анализы тұттаралылар әбізәтіні. Ультразвуковой ис-органы көрір чинчейіні бар яқтақтыр. Оны оланы қасыда тоқты баралларын, оны барасы бұғарар, кейті тұрғыттан көрін. Онтан гепатиттақ ие болан бұғарар жақталарға тоқ сөбелер берен әте? Отан бұл беременне жақталар оғыларын, отан өнік тоқ теқа өбе. Оғылары қайымы әқтарын әп. Үш өйдік әмтәні әқтарына? Аға, әмтәні әқтарына. Ол беремінде болу әқтарын әнін әмтәні әқті әқтар. Отчығына құлбыра дұрауы ұғы түрі әқті әқтар. Онтан құлбыра бұланынар болығына, олата қас береме әнеттен қайыр ордығы әмтәнірі? Ота бұл бұғы ламбаран бір сыл күрдік кеге беремінде болуы ұқтақ. Ол кәнеттен. Әбеттірі бұл цы гепатит ұтары әмтер балылар. Ол әмтенден әмтенден баран әме сыл күрдік
қарстынан баран қылбыра келін беремінне болықтырын шап. Сәп. Онтон, бұры сол бұйу әде пересадқа трансплантология дейбітте. Қомайу қайын қандық түгендерге болары? Ота бұр дұк қанынан бітарғанар гепатиттер, БЦ, дельта гепатиттер тірерділдер. Дегі стадията, бұ гепатит дегі стадията циростен аттанар. Ол цирроз как улой болғанына уже кеге бір клеткалар қатан қаланынар бәлірін функцияның толыр баттыр. Ол ең болғанына уже атын органы олырды қанады. Отчығына үшіге қарыстыны түмігер сол бұйуға теймеққа сәпті? Теймеққа сәпті. Ол бұра А ұнына бі гепатит ұтары білейін бұғы бар. Ол бұғыны уже тұтып ұтыратта. Ол бұғыны, бі гепатит ұтары бұғыны ұғытыр әвдің кәдіне сразы тұрғалар. Онтан болғана бұ кәнеке ғыларға бұдан намтады. Осынан А ұнына бі гепатит жонлары өлділар. Онтан С гепатит ұтары аңдай дұға білейін бұғы соқ. Ол ғым болғана бұ гепатит сөпке бұғарылған барын әмтенеңіне әменен әмтенер. Әп 2-3 сейінен қолбыра кеге өпсенен ол гепатиттен бос қолымын сөйті. Ота ғамай ұчығына вакцинация? Вакцинация. Мұны ұлатан баран қасасқа ұлылары? Ата өпсенен тұқтылар бастан түрі өбітігер, онтан болағына ұскола барарғыр тұрарылар. Онтан хорохо, бұл қолбыра медиктарға сәтті ғыл бола-бола тұрғалар бүгіне. Бұр ұрдың жа сәрәтер сүрінен балары сөті күл күрәшілер бітер жол қайдаққа? Өсенен бәғатын күріне дияқытын нағыда, елегетін суынағыд, ұғытын орқытағыд, бүгіні лықтағыд, әбізәтінен бұл гепатит ұтары. Оны қолыбыра бұтсы гепатитқа ұрдық қанының берілілер болан, Ите қан препараттарын ұлар, қан ұрғақтар ұрдық тұқтылар, оны әйті бүйірінен өлілер қан ұрастыр аппаратынан тұттыр жұннар өлілер, оны ұлағына кемегер болан, бұл гепатиті бұғаран, әмтен баран бұл гепатиттің басқолынан сөп. Басқолынан сөп. Сөп, Надежда Николаевна сөбелеріне хен мақтал, көрәтшітің етекелді ана қаятарда еттен сөбелі тек беді. Күнді көрәтшілер бет, ұйтылырғыдың WhatsApp неме бітер ұйталырың. Сақа сірігер трансплантология ұлжығыт органы дұрубайынан сол бұй историята бұ сыл бәсе егар сүрбес олынды олар. Күн бүгін сақа сірін бір астыра пациент олығын бұғыр сүзчікке маннық ұстық операцияны оңыран келілер. Маныққа бұр, оны бұр трансплантациятын сақа сірін бір астыра ордық стихиляқты ғыталар ден сұриялылар. Салғы сақа республикатер дұрубайы қарыстабылын ұстаты тағынан қылауынай трансплантолога Альберт Василев интервьюдің көрін. Назначение препаратов идет. В основном мы применяем трехкомпонентную иммуносупрессивную терапию, то есть воздействуем на разные активирующие свойства вот этих вот аллергической или реакции отторжения на разных уровнях. Эти препараты, они есть, и обеспечение их, значит, в стационарных условиях это, ну, обычно идет по программе высокотехнологичной медицинской помощи. При этом назначение и определение дозировки этих препаратов здесь происходит в стационарных условиях. А далее эти препараты, они по федеральной программе, они непосредственно по месту жительства пациенты получают у лечащего врача, то есть в прикрепленной поликлинике, медицинском учреждений, в котором прикреплены пациенты. Особенность иммуносупрессивной терапии – это попасть в терапевтическое окно, при котором не будет отторжения трансплантата и та дозировка, которая не будет иметь токсического воздействия на, собственно, организм реципиента. По всем нашим анкетированиям, которые мы проводим, анкеты, в общем-то, удовлетворенность высокая, довольно-таки 93-94%, но как это на самом деле, это индивидуально у каждого. Иногда бывают такие проблемы с доставкой лекарственных препаратов, приобретением их. Я знаю, что пациенты между собой
даже иногда делятся этими препаратами, когда существует перебой с получением этих препаратов. Поэтому ну, здесь удовлетворенность, вот такие маленькие нюансы, они играют роль, поэтому тут сложно говорить. Но в целом, что хотелось бы сказать, трансплантация – это не полное излечение пациента, у которого, допустим, имеется хроническая почечная недостаточность. Это все-таки заместительная терапия, такая же, как гемодиализ, такая же, как перитониальный диализ, но на уровень выше. Поэтому хотелось бы, вот, имея такую возможность, сказать всем о том, что необходимость приема иммуносупрессивной терапии, не прерывая ни в коем случае, не снижая дозировки, это очень важно для пациентов, которым трансплантированы органы. Мы имеем свою особенность характера в том, чтобы помочь ближнему. Этого нет, допустим, в странах, уже развитых странах Европы, и у них вот родственная трансплантация, она слабо развивается в силу именно вот этого свойства характера, которое вот у нас существует у северных народов, в том, что мы должны помочь близкому человеку, это как бы даже как обязанность у нас такая. Поэтому, ну, это, видимо, трудности жизни на севере и так далее. Этот уклад, он помогает, и поэтому наша программа в 2001 году, она имела и, в общем-то, было удивительно для многих регионов России даже, что у нас эта программа пошла, программа родственной трансплантации почек. Карачылар бет айтылар гыт кирэллэр. Надежда Николаевнаттан ордук альбахиты кирбет. Гепатиттах кихи ковидтан вакцина ылэн сөп тойын айталлар. Карачылар бет. Ылэн сөп, ылэн нада. Эластометрия бэр ырытын бартын билэр дойын айтар. Эластометрия тоон гепатит стадиятын битлер колбра. Цирроз кокулуй бутуғақ деген біле қағыт. Бағалысты сойы нормальная қас болуқтағы сөбілен берін дебіттер? Сойы норматы сүрбе адылы. Мен бірім сығылымыт қыратық лаппыт келдер, оны қайдақ чөлігер түйәрәбен сағым алтын еккем. Ұлы яғына әлбәқ болуғына, жүрене лақ болуғына яғын түйәректі. Для карстанарга пептид светинорм для печени день якосеп до. А эти баттеры обсеян здоровый день энергиях тахтер. Или вот какие рах, какие МТР яхтах обсеян. Олта баттернан ульхир сочета. Сочета хока. Сеп салгиваровит. Бияха Элджеттер, Комис Илилях, хирург Бырас, Дмитрий Хрисанфович Темирдяев. Это Юкиннен, Дмитрий Хрисанфович. Бүгін кәпсетивитен жас алғывыд. Эге трансплантология операцияларын оңырор хирург Бырас болады. Бүгіріктінен. Лепағалысты кәпсен әрі, эге бұл идағы қайдақ кәлбіккеті, идағатан қайда талбыққеті? Отан ұпсайынан... Именно трансплантолог я был батахпын, обстои брас пын хирург. А так трансплантология была он юсиллаха Александр Александрович Мосов, когда манна бияха, бастыка трансплантация комилис петабырага. Он олкенеттен он тюет сылга волда на карьера, барам бирый стажировка аспатым, трансплантация өттюнен. Он олеген болдан трансплантолог дена ағалдавын билеген. Сэп. Очона бу трансплантация курдук устук операцияны ахар аспыт ахары сылжырджынго кайдак сүбелер берин эти. Вот он опсая булланы бир харастын ихтерин нады. Того дейтаха кихи пациент организмын кондициеттен булланы ынырык тутулуктах операция. Төхенен мөлттөк булладаны прогноз бут кусаан болар. Операция кенеттен. Онны болдағаны
ханнык именно трансплантация ориентируйся к нервным металлыхтах пациент. Родственный ду, кадавер найду. Родственный день был ланы аймахтарин кодюхтах, еще и дорога, идем булухтахтар. Он кадаверный гаул ланы пока би тохту делают. Ольгин кадаверный трансплантация ориентируйся к нервул ланы. Москва ду, Новосибирск ду, коротко прописка надо. Прописка или нет, да? Он то обсудим, бо анда иду практика такой дрырнен, ученый дар сурьялларнан, каята ордук ученый кардирулай. А там бям когда верные деки, толку дубун то где-то хане уже любитки хитен органы ловит. Он говорят, какие олардон олон тупсаровит. А то родственные говулланы и какие здоровья то не петтихтах. Донор кенен, он реципиент здоровья. Ольгин ари тох мин санавы нам боллағаны ари сложный голосон кайбуд. Он тон кен бүйін ханнык органдарға чоғына әлбақтық операция оланылар? Он тон самый әлбақ трансплантация бігеха болбута бүйір кені. Кетігінше бір филтан операция лилер бүйірі. Он бұл анығызғы неделяға сабир пересадка улухтах бюркене. Бюркенен боллағаны нағар баға хуқ бігені. Оны өрбеті хаты ұттағаны улаханық табылды бат. Проблема өрбеқ медицинаға. В том числе білігін кабиып бұткәлді. Вот. Онтан операция кәніттен қайдақ қарыстандыққа, қайдақ жүргер түйелдерігер тоқсы бәлір берейін? Отын операция кәніттен офсай рекомендация өт боллағаны иммуносупрессияны тоқтап баққа ехтерін ады, бәлерін көрін ехтерін ады, тұмны баққа, маска кәт ехтерін ады, отын жоннақ ерге тақсалдары гар. Отын вообще опсайдан қарыстан ехтерін ады. Сәп. Дмитрий Харсанов, үш сөбелерін ехін мақтал, көпсәнің ехін көрәтшіден әйті кердені қаянда сөбелет еқпет. Короче, ребята, я говорю, что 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 Наталья Каратаева бияха скайпынан қолбанар. Наталья, ты куда? Игиллер дол. А, идёт. Джа, бу, бюгінгі кепсігер тема бұдығар. Джон, үксін қалғалақ кей әхей түмсігітер қыл бұғар бәу ұлады. Онын бұл бүрдерінің ұстық диагностай жаңға пандемия кемігер әхеге қайдақ қанды көлені ұттығыт бағалысты кепсі етіп. Бүгінгі екі түгінші кестионный тарелке, ассистентный медицинский центр, учительный фонд президентский конкурс, Олантон и Никиге, резидент социальный проект, пандемия, камигер, бюр пациент, он трансплантированный пациент, нефролог Брастарга, Каме Волунден, Улетин, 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 Холовур был беги брать чертитинен гемодиализ касалдер пациентарга трансплантированный пациентарга орган донор дорогар басхо ифа ковид анализин алдупут ону тахана холовур дякускай габар без диализный центрга бараларан капупут еще ол диализный центр дорога улелир улехиттере оно нефрологическое отделение брастере улехиттере ми басқа ковид ифа анализ тұттар бұттара. Онтан барта қолбан әтті үшчеке анализ құрдық тұтты бұд. Онна бұ қолабыр гемодиализ қасылжар пациенттар ұрақан балағыны лақтары білдер. Соғып кенелер үксілері үлелі әбетті. Олеген саңа жыл еніне біхеге барадуксияның көме оңыр бұд.
халабур бу боллагана адресный комедиан болар. Онтон никиге кенегас кескиллях болун ден халабур бихи пациентнар бутагар психологическая поддержка нагатиди. Психолог энгетинен туханын вагалакчанар элбахтер олихин бирайек нэнгвэ бихиги клинической психологи улелепитпит. Пандемия болан биддилян консультация, школа психолога барта онлайн барбута. Биге төдөнчө кехине бу психолог баска өнөтүнөн тухамыттара, онтон халабур сорохтара отучалыйын консультация албыттара. Чөтө кылгастык кафсиятка буманнык, оно таханан биге бырастар бытыгар, диализка үлелер бырастар бытыгар, нефрологическое отделениеларга ковидтан харастаналларга маска, респиратор, антисептик, онна бактерицидной лампаларынан көмбе оңырабыт, онна бу 5 ыйгар эмбе көмбе оңырабыт. Сәп, Наталья. Осыны энсанағар бу түмсі үлетігер трансплантацияны аспыт пациенттары өйілге бака тоқ кылыбыт вопростар баллары. Атын регионнартан холабур тәннән көрдөхө бихи сахаһериге бу манык трансплантацияны аспыт пациенттар сообществолары әшәһин активнәйдүк үлелли хатыл бүр өр хактарга холабур здоровая печень ген общественный тәлектәләхтер бүр өр хактарга здоровая печень ген оно туяра дичковская салаян үлелете антон мин санавар холабур бу пациентской төмсүләр әлбә хаисханан үлелли хактар билеген биеха самый сытыр каян турар вопрос оттан эмтон вопроса ден болар ол анан жарыктан аркеге битсо биеги социальный проект бут үксе информационный үленен жарыктан ар онна холобур системна буманы үлеле хэр кихи игене үлеле хэр кихи бары эбите болар бұдан әлбәқсі тихіні оттан бұдан әлбәқсі тихі ләқтік үлеле әте онны тағандан үші государстаттан да бұ общественный тәлеттелерге төмсілерге әлбәқа өбіл бар дейді. Сөп, Наталья, айыға өте жылан көпсәнің ғын мақтына бұн. Күнді күрәшілер бейт салғы бөр ұрылардан қарсынар тұғынан бейіға сөбелияға Александр Васильевич Максимов. Александр Васильевич, өте күнінен. Күнінен, күнді күрәшілер. Саға сіргер бөр ұрылардан самай тарғамыт көріңдері, онына балар төреттірі тұғы бағылысты көпсәрі. Білінгі күнгер хамай тарғамыт ғырылар, яңеті воспалительный ғырылар, хронископиялың ефиттер, ол туран бюрокаст ғырыден, хамай жүрдәқ біршенетеден сахарный диабет, оны гипертоническая болезнен бұл. Үрдік давление, үрдік сахар ден, бюр фильтрін олық бөлің мәлдір, олен бюрокастан бастан диализа келер, ол кәнеттен уже бюр көрі түн әпелестер оны кедеқтақ болар. Бастықы себекелер, қандық түгенге құлыра бөріғер диагностақ кейді білер құлыбырада, хронический пиелі нефриттақ. Қандық себекелер бұл диагност ұстығыран әрерін ұйықтарын сөйбей? Бастаңында терапевтарға кейді, жасқой бірастарлар, оның анализтерін мәртәуіп олдың тоғы жедақ, бөріғері де туғанында білер бәт, ғыджы батты, қая батты, ғыджыр-ғыджыр, сенет әстер. Олен бу ан бастагынын эле анализ кедирер. Ол анализ кедирер болгону ан бастагынын үзүн аралдар, бир үзүн билген үзүн аппараттар деген мен былай да албатылар. Кас амбулатория балыга айбалдар. Тон о кенеттен ол үзүнүн компьютер тугамета тугамета бу булактан өчө дальше компьютер томография кылдылар. Онна компьютер томография искан барын хуоғын, тас барын хуоғын бүйір көрігін осынан көстер ұнды. Ата біле бүйірі ақастыр түгенге кейдіқтерін өтші анализтан көрдірір. Биохимия анализ, биохимическая лаборатория, бүйін қанның бар балыға бар, ұнды. Өлген бастаңынан өзең ұруқанады, өкітің ұруқанады. Тойда бүйір ұрыйта қайдақ тұтуынан да бәті білдер бәт. Особенно искәннер. Искән білін әлбәтілер. Өлген ол тұғынан да әпелесі әтігіпіт. Бағында кемінгер бұл оққан ады. Кемінгер бұл оққа дейді, жең оралды, оның кітан оралды. Оның әлі көстер. Оны бүйірге тасы өскәйін әлбәтті де? Бүйірді, осының әлбәті, білін дөсі әлбәтілер.
Антон Оглоргайн Бетлер, Рут Олохтофуата, он был Габир Блигин, Бирхилсута, он уже тастах, он переслевит, хайвит. Таса переслевит, Блигин лазерная переслевит, лапароскопическая переслевит, Ларин. И раз, анага технологичная переслевит, Бетлер. Сэп. Где бирберде холорор кахтахта? Бирберде холорор? Это как бы... Это... Ростынная трансплантация барди. Она... Аймахтараттан бирберлан ирахки хехолорда бут кахаравит. Она... Хоотов бирберде хабаки индайш холорор. Окунам бран бирсыл усата эти балагы белковой ахлыгы агичнам тадыхтах. То есть это как бы нагрузка-то, бир нагрузка-то, короче, отчатан день. Дальше ворогдар, двух-то, кутталовых. Сэп. Александр Васильевич Махтал, Сюбадарингин. Блин, короче, лорбит, итылыргар, колгасты кира нахахайн. Бир, короче, вот итар, дроболорун, трансплантация, бюрим кенне, трансплантация кенне, иммуносупрессия, эннерин анатлар. Анаммыт, эмтербин, сатыру-сатыру ларыталлар, ол қайдақ жайын сөйден айтар. Эми уларыты трансплантация кәнеттен, бөр. Кағаттан уларыталы болақтыр. Тоғыз етіға әмтері барата басқа, ғырақет, ұлы төләйбәт, оны ол мензырап, федеральный мензырап, туық әме барын ұл бұтынан оны түңетер. Өлейін, бирентен бирем кекеллер, у кого набран постоянно под наблюдением нефролога кекеллер. Он ну кекер был ахтан твохта кутталовок. Цеп. Гламир нефрит медат вот так был ахпна ковидка вакцина лахпен цеп тодянитер. Гламир нефрит то там обострение того в подлан ачок ковид там прививка бьет лахпна да. У кого набран обострение лах им подлан но обострение кемигер специально им янылдар. Ол, конечно, ол активный юстер хам тен кемигер двухта прививка инкрулиет. Сэп, биохимический анализ игим ханнан кордербет ручной эрекордерер. Ити того боло иден итер бир кречевит. То биохимия анализ иден, это хан анализ инкрулидер. На креатинин, мочевин иден параметр дерен. О главный бюрулет инкрулидер сыпарлар. Он тун сюстен таксы дюху ахта, крекини кене. Пиолине фриттан қарыстынар немалар сетігіл бағалысыда бере қытты ойын етар? Пиолине фриттен это дегене баспалительное заболевание почек болар. Ол тұғар, ол тары, үксе отынан оңғылды бұд әмтер бағылар. Канифрован дегене, фитализин, әлбәқтер. Просто почесіне чай, сбор, енді хияқы хәп. Отын ұғын дүлген ұғын да бұғаран орбутан ияққа әп, оқынан бұрын әрінтін яқынады. Бір екі ғыл, үш сыл ұсады. Сөп, мақтал. Күнді қаратшылар бұд білеген қылғас тұқты бұлғы бар ауды. Ол кәнттен салғы көпсіде қпеді. Әлбәқ доғыттырдағы тастардағы. Бұл ұққы барыны барытын көйер қотыр күрдік санан әретін. Барыта мен бағым қоту баран ер күрдігі. Ол әрі-әрі жылқы қаған атынның жағай бұд. Габриэль Александрович, аналит түмігінен керекенің машинінен дәбіт бердерін ақастағыдықтар. Пересадка долларна, оно хотя бы дьяре самое. Критика на рынке. Манник тюгенерге и китем бире ретал. Эбетер эротах саган, эбетер танг на ретюхан.
Сас тылыгамигер аллергиялах жаңа сирақтах кем үйнер. Оға улыхан кейтірдар қыраға күхияр, онағар сирая қыраға иген сөп. Аллергия әнтенен сөп ду. Онтан датын етеларгі дүк категориялах аллерголық иммунолог бұрас Наталина Кентевна кейм сөбелігілі бейеқа. Наталина Кентевна дөкіннен? Дөкіннен. Тылыгамигер жа қандық диагностар ұрдық әлбақтық тұролары? Бұл Особенно бегаха сахаригар катын болар. Кене пульсата туран нахак нелкай, иннегенан туран салгынга көтерев әлбир. Онна иннегенан кулубра бегахага атопическая дерматиттар, аллергийский риниттар, астмалар бергехтерин сөп. Сәп. Онтан боллергияға улахан кеге оға реакцията уратлардақты? Хуах, улахан уратылары хуах. Утон оға Ағаяқ біреме олар бұтынан бұйытынан кене тұрын астамном атописке дерматитынан кетжар. Бұйықаға аллерголықтар көтірін выражене бар, аллергия выраждается ден. Тұйыз күрі оғылар детестен сағылығылар, ол кәнеттен тұрын дәкенелер еті түйет бес астырғар аллергийске ренит, онтон әттегі нағыз астырғар Бронхиана астма кубылуын сөп, аллергийске ғырылар саамы ғырқан тоқтара, ғырылара. Онтон атыттара тұран кене үйлі атопийске дерматиттары дальше бұду баран еген сөп. Сәп. Очоғына әрді аллергик кеге қырыстанар немалары қайдақ сағылықтағы? Профилактика дем бар медицинаға. Бияхаға тұран оғыны төретуен иниттен визайтына профилактика бар бұлықтақ, потому что аллергийске ғырылар генетическа бұсловленіңе. Олата тұран түріп бүттәреттен берілдер. Өз көтін бір түріп бүтті аллергиялақ бұланы бияхан бұрыған оғылары өлден сөп, онтан иккен аллергиялақ бұлықтына сүйіз бұрыған оғы өлдер. Инегенен бұл оғылың мероприятиялары үйтіқтақтар. Тоғы етерген тұрын кенелер бәйелері білелер, тоқы аллергиялығыларғыр. Отшығы ол аллергентан кенелер элиминация ем бар. Оларда тұрын ол аллергені күтті бәйелері күтті сұбаттар. Онына қолыбыра ағылыққа аллергиялақ бұлақтына ол ағылыға хабаттар. Өз көтін тұрын бұтауы аллергиялақ бұлақтына тұрын ол бұтауы аллергияларынтан бүдік барахатылылар. Оғыды робай төрген сөп. Оның екейінен тұран самый главный бремене сөйден әме сөпке ахан, сөпке туян, сөпке тула лирайгені бүтін үтін әме көрін сөйдіқтақтар. Оның жақтар түрі әттіғаны бастықы часқа тұран әме үтін оға беріқтақ. Әме үтін тұран иммуноглобулиндар ден балдар. Иті хамай кейі иммунитетін бастақы часқа, бастақы минутаға ғамай бұддық де білі оғы кәлінке иммунитеті күйірер отшығы ол иммуноглобулинлары ұллықтырына. Енегенен тұран бастақы білемеға қаятардағаны туақтыр әттіғаны оғыны әмейде қынады. Оны білеген сағамай сөпкөті педиатрдар вопрос тұрдылар әмей үйтін оғыны әмтерер тұхынан. Это бар, это самый учугай туақ профилактическое мероприятие. Онтон кәлін бүтігер тұран туақ қанлық аллергиянтан, аллергиялылдардан отчынан тұқтылар. Қолыбыра бұтауы аллергия ем бар, эпидермальный аллергия ем бар, оны пульсовы аллергия ем бар, оны пешевы аллергия ем. Онтықан әме бұдды барыттан бара негелдер. Иде сағастырынан әме бұдды көме әбілден негелдерін сөп. Оча сағырдағым айы аллергиялыр түгім түгенім әлбән еген сөп? Оның аллергиялақ болдықына маңық вейер күрді бұды құлата негер. Қолы бірі ән үчел олығы тұтыс батақына бұдды вейер күрді бұды аллергиян әлбән егер. Бұрасқа тиер түгендеріме өз көктерін сөпті? Конечно, аллергийске ғырылар саамай түрген ғырылар. Түет көрім бар аллергийске тип реакцийден. Оны бастықы тип өтірін анафилактийске шок. Но анафилактийске шок үксін
тух этих кем ужаление я ну ладно эти тух тега эти дагана болар эти туха кинергетрон эти анафилактический шок тургенник барар он натурен МК ордук эльбек болар Бихитуран на хабередега хохту кемке эхеддер. И негенен туран эти аллергические гирилар туран основном антибиотиктарге вар болар. Хаятарда пробовал их надо? Отон пробовал лохтах, он натуран обязательно хулбару урукот тюгер аллергиялах джоннор. Ханнык эмке аллергиялаватырын уетин тухар манны каяс бейте суруна хаджен надо. Ага. Мен били эврюлі лявек боламын джоннор тоны итақпы натуран. Кинилер, хоро-хоро ясы бәттер бүддігі, бүд бәттер қанны ке. Аға, қаханыр аллергиялавып бүд, оғынан баран қанны кемке аллергиялавып кен дені иттақатын ол әмі ясы бүл бәттер. Эти просто иждивенческі отношения емін мен. Кені бәйті біл яқтақ болады, оны қанны кәрі біраз той фельдшерді біл яқтақ. Потому что обязательно кені тияқтақ біраз ка әбіті фельдшерге. Мен онны кемке онны бол бұтым дейін. Отчығыр әтірін біраз, онына бекіне бәйтін олығы зашишуыны болыр олатын, бәйті көрінер болады. Онтан құлы бұра біраз қантын білеғай, бағар біраға үмет олар ең қалыын сөп, фершір олар ең қалыын сөп. Отчығыр әтірін бұ кеге тұрын қанны кемке аллергиялы абытын, тоқта абытын еме көйен білбәкі қалар болады. Әмтерге аллергический тест жена ясағайық, пенициллиновый группаға бар, инсулинға бар, аспиринға бар, онына тұрын ағайық әте обезболивающий препараттарға бар. Атак, мировой стандартынан тұрын әмке аясулақан туық-уық. Инегенен, конечно, какой тестепене бейге аллергологтар мейдет әбететінде. Но бейге қатырын, Өй бүтігер бар, қанны кемке ұруқылы бір пенициллинге аллергиялавып болуына, бұл кеғе зәкенне, возможно, тұран витамины группы аллергиялын сөп, сефалоспориновый ряд антибиотиков аллергиялын сөп, навокаин аллергиялын сөп. Менегінен бігер дәттен ол кеғе қағат әбет, бұл әмтері серенен ұлар ден, предупредиген арден әбі зәкенне құлы бір ол өрхақ бұтер әдепті. Онтан әте оға аллергиялыр дей қолыбыра, крапивницалыр, маныққа терапевт соғалық қайдақ көмелі ұқты ай? Оға әте крапивницалыр әден әте пешуі аллергия. Оға мәне оннық маннық әте консервандардағы, ароматизатордағы ағылықтары ғылдар, білеген әте фастфудтар әгінлері, оны ең тұран әте оға бәйтін үйс органнара көйен маннық, үспейді маннық, оңғылы баққа қалыр, үйті ферментативіне активнастырыңын мөлттіғ. Иннегенен тұрын көйін сіппекі қалалыр, иннегенен тұрын гистамина либераторына ем бар. Ол реакция етіне крапивница берір. Оның, конечно, оның болғаны бігі первый очері тұрын элиминация. Олаты аллергентан суық ба бұңыры бұд. Оның тұрын екенен тұрын антигистамина ген препараттар балылыр. Оғынан баран. Обязательно, конечно, МТХ-нин и браз, и это фельдшер кометным барихтах. Сэп, Далина Кентьевна, он там хатын мут, он ее пыт, чахчы, и не кюстях аллерген болдарду? Конечно, это хатын туга пыльса ту нахакара. И не генен туран аллергия, хатын тюхенен кара пыльса лах болдан, и таким аллергия ту кюстях болар. Беге хатын мут, нахачу хатын мут, конечно, Хорох жан бұтығар етін туық барық болыр. Оғынан баран туық бейеқаға тұрын туық ден бар, аллерга вакцинация ден бар. Ол аллерга вакцинация, конечно, рутинді емтәхін. Оңына тұран стандартқа келбет, енгенен тұран жанлар бәйлері аллерген стоимағын төлілдер. Үз сылы бұ әмтенелдер, сорақтар бе сылғылы бар әмтенелдер. Мен бұл кәтен көріл білен тұран адақайын күтухан алылар. Дегінен тұран еке причинна значима излеченеден аттыныр. Қолы бұра бігігіте назанек, сондық маңды келем тербет ертіруен, сүйі минутына маңдық симптомларын соғын ұралылар. Онтан ол аллергенін әмтер болақ бұтына, бігі корне маңдық тұран ол үйріні қоқын ұрыл бұт. Кеге қаныңар тұран иммунай системаға бұла кейуші антитела деген өз күйлер. Енегінен тұран ол үйрі Түхеді ғаны маңнық аллерген кейді ғаны организмің әр кейді ғаны көйен дәлші бар бат.
просто манныка распознает, или билер болла, или хан манныка аллерген келдеген. Или мала клиника болар, кыргаджар, или тураны вообще дегаджар болан, халарите асид кенеттен, аллерген специфическая иммунотерапия кенеттен. Сэп, он аллергия, он чем тенен сэп болла, аде чоуна? Он ну кем тенер, ага. Антигистаминный эмтере хайдах ихер наданы? Антигистаминный эмтере мэнет он испектин. Брас кунгулдатагана лэрэган анатагана. Билеген туран бихихага арсенал бутигар первое, второе, третье поколение антигистаминный дарбаллар. Первое поколение, конечно, урука эмтер хэп. Олганам ранкинер кюсте ахтарит димедрол, супрастин, фенкарол, диазолин. Органы баранкинилер основной центральной нервной системы действуют доллары. Тихи виалай болар, утюхаджар болар. Он тонтран бы и кис поколение антигистаминный дельтрон он к свойству был рассух. Он на кюнге бидере хеван. Он не мечу идях. Только меня они и хаджарами надо того, потому что бейен были тахарар тохтарган, рецептор дарган. Он только не подавляет, да, там эмят на куханах действует. И никогда не обязательно браска тебе для эмтенехта. Все, Галина Кентьев, на себе Дернихин Махтал. Кинду, короче, дарбит, Белигин, Кулгас, Тахтабул, говорит. Таня, Галера Манна. Олегин, Игин, Кемиски, Герки, Гидасух. Надо торопиться, если хотите заселиться. Двух- и трехкомнатные квартиры в 16-м квартале по улице Петра Алексеева от ООО СПЗ ДСК-1 33-13-28. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Служба спасения Якутии предупреждает. При угрозе наводнения эвакуируйтесь в ближайшее безопасное место. Вывозите детей, женщин, стариков и больных. Оказавшись в зоне затопления, оставайтесь на верхнем этаже или крыше здания. Единый телефон спасения 112. Ведь у нас бейха сама хлбаспут кырачилар бит. Бейхеге бейривит номнор орталата. Тугумит кадипи полахатна, ютуб канал бытыгар, берилер бидин көрюкотин сөп. Аллергия хомайо хинтерийнэнгю эме билдерэр, бейха сөбелир, дерматовенеролог бұрас Надежда Николаевна Павлова. Надежда Николаевна, тюкіннен. Жабу териге бас тақсар төрөйті әлбәқтелдер. Онтан сұрауға аллергия, сұрауға стресс түмігер. Онлық до, оны қайда қарарын біліп дей бейге. Тіригерита опсайнан наға әлбәқ болар. Кенелер тіригерита аллергическай да причинаттан болуқтарын сәп, или атын ғырылар әме, наследственный бәрелер ғырылар әме балар, пасариаста ден бар. Онна тағынан, ол тағынан сыстыған тіригерылар әме балар. Чесотка дем бар, онна моджун грибковай поражение эме эльбэх. Тиригар это опсайнан наха обширная группа. Онтан хамай ого ортатугар эти аллергическая характер да? Дякайпту, диатэхы, диатэпическая дерматиты? Битэхэк сэлларга аспыт уларыян билеген химическая состава, уларыян караголар эльбэх аллергической ғырылақ болдылар, диатез ден ұрыққа ата, кәленсыларға диатез наға әлбәті. Біричінеті әме аспыт өлбіт ұларыян, онына аспытығар химическай вещестралар бар боланлар, онына бұтавой химияны әлбәғі тұттабы джебітігер, онының ғырылар әлбәтілер. Опсының бұ тіреге ұлайы тақсыра кейі дұрубетін тұрғын тұғынан тұғы көпсері? Тери бағырара аллергической сол аллергической причинеттен болар, только из үйес органларын үлететтен әме тұтылықтақ. Олеген ол из үйес орган үлеті ұлар иылақ болағына
кехитирите эми оно билдерер. Тирите хамел хан органдилдерди. Онтан же улатанерер оглорго бу хатал элбех прыщик элбехти тахсар. Маны киндер хайдах көрүнөлдөрүн аданы. Отон подростковый, подростковый возраст, переходный возраст, эти хатал гормональный статус, организм гормональный статус говорит этот болар. Он был на ближен эльбех интервалнер. Оно бегает тут вакагат браска келен көрбүрөктү надо, потому что каталду, атынгеруду, оно баратын билек кынады. Арарыккынат. Сыхан тенектен ачана балатын кебехтен. Сеп, он тети наха диетестах ого ис органныгар оксулах тенети дэхэ көрджуй. Оттан аллергической гыры, аллергический дерматит бастыкы признака болар. Онтон атын аллергический риниттер балдар, аллергический конъюнктивит бар. Онна астма ден гырылар, эме балдар, эме кенелер бир туақтан таққалар, бир чинеттен таққалар. Оны барытын ара-аран туақтыққа, эмтек қанады. Опсайнан сыхемтени тохтымекке агылан себи, онна тири баха хренческай болан себи? Тири баха сыхемтеннекка бәлере таблетка ясыджан иген эмтеннектарына хронизация ден барен себ. Олеген браска келен көрбүрек күтіннады. Себ. Аллергияттан тириге обу тақсырын атчоғына брас әрі күметінен эмтеммит ордук енгілебді. Себ. Надежден қайынна сүбәләрне һин мақтал. Салгы көрәчләр бит әйтәләргәр киребит, һегиттән сүрдә гәлбәгә әйтү кирбит. Билеген көрәмәт эппет яхпет. Экзема төрөйтә тугуй дине әйтәр бир көрәчче бит. Дараваларын экзема төрөйтә тугуй. Надежда Николаевна. Экзема төрөйтә причинәтә аллерген кирәр, киһе организмыгар или контактный болар, или астан юэлтен кирәр. Онна генетический, эми ол организм хайдага петири ол аллергияга эми влияйдыр. Сеп, дарабаларын аллерга вакцинаны канна ылыкпын себүй ден айтар бир кере ачыбы. Наталья Никентьевна айтар багала. Аллерга вакцинация, то есть аллерген специфический иммунотерапия медцентрге биге оңробут. Онна Трангородской первой поликлиника абалдар, онна Виктор клиника ме балдар. То есть уже ханна сертифицированная аллерголог тәрбиелиләр дә киңләр оңрохтарын сөйләп. Сәп. Гентамицин, новокаин, глюкозага аллергиялыбын давлением үрдүк. Инфекционист кочок которобын. Ковид утар вакцина лыхпын син дойен итар бир кәрәтче бит. Улан сәп та улай. Надежда Надежда Николаевна Петтир была инфекционист, кочок, которого не дебит. Это Ленсеп. Вакцина Ленсеп в Ладе. Сеп. Витилига гыры хайдах эмтенери дене итар. Витилига гыры причин это мультифакториальный ден болар. Точно бир причин ден сух генетически он на ме уджор даргаттен берилибит организмын статуха ме влияйдир. Микро недостаток микроэлементов таболон сеп кюнота провоцирует дон сеп эмпелигин эльбех гормональной наружной терапия бар она ананар дарабаларын күнтен тымныттан ультрафиолеттан аллергия бар болон сеп тоен эйтер бар бар булады фотодерматоз ди только тураны иде маннык таңастыр оғын сияқты таңастыры сырдык таңастырдан нақтырынады. Во-первых, онна туран туақын загардам нақтырынады. Онна туақ ете СПФ 40, онна 50 ден ете туақ защиталақ противозагарный кремдерінен тут тоқтырын сөйт. Онна самый главный туран ете фотосенсибилизирующие препараты туақ МТРХМ нақтырынады. Сөп. Қойтан қолбанның бағал степет. Дән эритроцитым наха әлбәх. Қайдақ әмтеннәқ біне сүті оғай. Бүйірім мәлтәбі тілдер, іте түхі ұрындағы. Гематолог бірас қабарғаннады, первый очередь.
Бары эритремиет болон деп и сгущение курток. Александр Васильевич, тен ипуттар канифрону кас ийяхтах пене идэнэйтер. Диагнозын сөйлеп батах. Канифрон эти отонан голлуутем. Олен эмтне якып беге аны биткен бири эмтнен баран бири инялан. Окентем семе бири эмтнер ванна. Улар товарта генсе бирикке хусата. Цирроздах ки вакцина ленсеп то ковид утары. Цирроз это то характер компенсированный, декомпенсированный день была чеп, он была она декомпенсация лах цирроздах ирга вакцина не лбат. Компенсация это гар хджар была она цирога, очаны ленсеп. И только нен лейкопения лах ки ковид утары бы лах пенсеп то лейкопения. Гастан беречинетин билон надо лейкопениетин. Оканеттен бирде кетен көрен оңырыққа надо. Потому что лейкоцитин это уже пехота, это уже нашего организма. Тоқ бар инфекцияға бастан кені көсір. Енегінен тұран лейкопения лақкеге қолы бұра тұран эмиократық сүйірен сөп. Онан бастан бірасқы кітті, гематологтары кітті көпсетін. Оканеттен бирде бұхарияқына. Үтөкіннен мен кеннеке иккейгі әмескәлдерге лыр болылым. Көксібер, валдыр, сірем, иғер бұтықтан болын сөбей бағалысты сөбелі. Бастан кене ес органдарын көрінен нады. Кене беречинетін бейтеп бәтек, оны хен тұран аллерголог көприон кәлен нады, о чоға тұран кейі бұхарияң сөп. Олы бұр еті, кене әтерінен крапивницалаға бүт. А крапивница тұраны истинна крапивница ембар аллергийской, әветәрі псевді крапивница ембары. Ис органнартан өлтағыттан өтшағынны бұлын сөп. Бүтөкіннен трансплантация операция қайдақ ағырый. Мен барықтақ бұн сатыру, яны етар бейін күрәтші. Так. Трансплантация родственной болылағыны параллельно икки столга, икки бригада браз донора, оны реципиены операция алылылар. Донортан болылағаны, аймақ болылағаны бір аңарын бүгін алылылар. Ол бремеға болылағаны реципиент, ота ғырғақ кеха, өджебіт органын әме орылдырғыр бәлемнелер. Барата бәлем болылағаны донор органын ұлан баранлар оны ұйалылар специальный препараттарынан эритроциттан атын кровиной тілцаттан барыттан босқолуылар консервантен препаратынан ол кәнеттен болылағаны ұжы ғырғақ кейі бөрін оран баранлар түрген-түргеннік бөр тұмырдары қан тұмырын үйес тұмырын барытын теген баранлар кровату құйталылар күлгасты кәтті қонлық ден болыр. Сәп, мақтал. Бөрін хронической диагностақ болығына қайдақ диетіні тұтығық бұн наданы еден әйтір бір көрәтші бүк? Хронической үліті деген бөрі үлітін мәртіптер үрі болды. Олығын диеталары деген әті әппетін көрдік, белковы әті құрысы әтін балық еген белковы пешіні басының намтыты қынады. Оны специальны препараттар бағдылар. Әме ол бүйер нагрузқытын намтатар препараты, оны нефрологтардан ұлдар. Диеталар еген оның. Сәп, мақтал. Бұрға бат, егер қайдағай, бұр үлетігер көмелігер баттар балылар де. Надежден қалайына, сәті көлет, ойтан қолпысып қолан. Баттар мен ғана ауыр дұрығы дүнір еқтіақтыр. Үрғақ кеге әм еқтіақ, әмінен әмпен еқтіақ. Сырақтайық болуық қынады. Дерматологтан айтылақ бұн пүрішікка аутогемотерапия барсардо. Аутогемотерапия барсардо, дәне еппіт. Тұн аутогемотерапия ұрут бейге оңғыр айтшы бұд. Білеген баллағына барсен сәп, конечно, аутогемотерапия. Наталия Никентьевнаға қайдық сөйбәске кенілін тақсыққа сөйбейден айтар бір күрәтші бұд.
то медцентр через регистратуру грутрал. Хронической астмалахке вакцина лара сёпдо дениталлар. Бюрита тох бергевет ах бигемет ярилансев. Экземе бол бутом отцел болла, онан манан эмтене хатыбын, атын туго эмтене кассевый денитар. Экземе бол бутки комплексна баратын эмтене хтах. То бар из органаритан сагалан, он теритин эмие тохту. Кинилер кенен отцелы бэ, элдзеют боллагана, кинене нервная система эмие тохтах. Барата манна ки организмы би тостус бабол батах, барата бир себестах. Сэп. Короче, лабит айтылара кире турар, кире турар, хамныр. Ковид утары прививкаларга эбэхэт анализпын билен көрдөрінен баран ылықтақ пынду, эбэтар кэлэд ылық пын сэп туа генейтар. Белегін нахал бәккі туа бес симптомны гэджэхэ дэрэбіттер. Энегенен иммуноглобулин ИФА анализтарын туттар яқтарына да. Иммуноглобулин G үрдік боллағана, пока тоқтан рехтәқтір. Ол кәнеттен бейді иммуноглобулин G-лара күтчатағаны бейді лықтақтір. Сәр. Бұларғы әбетір бөргі сұй өске тағаны бұ қайда қамтен рейден айталар? Атын өпсайынан бұларғы сұй өскері кеге яғана ұлқан боллағаны әп, әжірейне ден бар боллағаны. Онан өксін асынай туа әмтенер туа кеге яғанын түйер яқты. Онан әрі тұқты. Сәп. Ревматоидный артрит тақпын, астма, аллергия, бронхаяқтас, олиын прививката медатвот тақпын. Прививката суық түйе әрсіл жақпыны, олық ұлымықпын синдоген әйтір. Медатвот тақки. Отан, иті кенені комплексіне, только тұрын ревматоидный артрит, егер кене иммуносупрессивный терапияны ұлар боллағана, иті противопоказания әкейдер. Сәп. Көрәтшілер бет ұталылар. Аутоиммунный тиреоидиттақ кеге вакцина ұлара қайдағы еден әйтір? Аутоиммунный тиреоидиттақ кеге вакциналары тұрын пока хуық, потому что компенсированный әрі боллағын үлінсіп, потому что щитовидный железан түк леточный иммунитеткін контролдур, енегінен туқыра противопоказаниялақ. Әмтері ғыджар ие вакцина ұлінсіп ту? Хуық. Бүгін кәлін күттіпіт үттіпіла барастыр бітігар мақтал болуқтың. Күнді көрәтшілер бейт, түгімет көтіп біт болақтына ютуб ханал бітігар бігі берілер бітін көрек көтін сөп. Әтәңе болуң көрсе қайдері.